Barla apor ahut inghan langbung, ningkreng apor ahut sangti aduk tokmon atovar abangke chechak dortanglo. Lasi nelitum ahavar arat atum aphanta bangso atovar kacheleng nang pen nangpajok tha pusi Langlokso Moniram Rongphar pen Hemari Terang arong arat atum CEM Tuliram Ronghang aphan kachiningri padopon. Lakha 14 Korkanthi constituency keparlo Langlokso ahavar along kedo Moniram Rongphar pen Hemari Terang arong arat atum kachehelat atovar kaheno kilit parpik ajok asap chehelat memuchotji mini pura kedamtang Paipai niphai 30 arni Rongni arat thurpaksi tovar kacheselam. Bangso arong lake kedamtang ningkan 60 sose pensi keseng aronglo. Bonta Karbi Anglong Autonomous Council asor kelang nangkepangkre ajoksi pini arni anta mesen kachelang atovar ave lapen sorkar pen kedengpon lapen ason ason kachingthur amo setame ketangdunre ason pusi nangpachinidun. Longjung kematha dam abangke lapu lo jo. Nelitum aningkanvang setame lasonsi mane nelitum dak locality Rongni kecherapsi nelitum klembomlo. Lason thaksi mane ningkreng mane barikha la, barla apor chehelat ta kesiksak do. Ta election tin ta mane, party tin ta nangchak. Non puta bamboo bridge nelitum long Rongni pen cherapsi ningkan sek pen batai hini, batai phongni an an nelitum bonai nanglo. Bamboo bridge pina apotsi mane lang the lang pleng pen ta kesiksak dokok. Lasi nelitum si la cheselambomlo. Non thekte mane un an ke alanglitum aphan mo pen bom Raju Tisso sir lapen lak pine Tuliram Ronghang sir aphan kachiningri paso dak abangke lapen lo je. Mane nelitum laso ali aphan ke kenangsot apotsi lasi la non election aphrang, la council election aphrang le unte laso ali nangkepiji aphansi nelitum la Rongni arat ke nelitum kachiningri pon do. Anparta alanglitum ke bangso atovarsi osomar lo kecharli aphan kedam kevang ajo phirlo keso ke-un-e kachepon chevanlo. Lapen bangso arong along polling station setame do. Lasi kilik ahut lote polling officer atum anta bangso atovarsi chehelat nangpo. Lasi non kekhibom KAAC CEM Tuliram Ronghang lapen local EM Raju Tisso atum non kevangji MAC kilik aphrang bangso atovar mesen pen nangklempipon vek tha pusi kachiningri padopon. RCC bridge le nangpitong thekthe setame hanging bridge anbaksi nangpipe det ajok setame hanging bridge anbak ke nangpi asonte pu athe mane barikha ta pe ningkreng ta pe ladak ke election nangdolo te polling station binak. Lasi army officer not polling officer not kaprek kaprek arleng kethe setame election halo government ke kachinghon nai vangvek nangji lake nelitum jongjung le kehelat chot nangji atovar kalilo non abangke. Non dobom MAC sir Raju Tisso lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang alangli ta mathapon asonte nelitum la Rongni arat ta ansose ning sami pusi nelitum pen pachini. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.